Sib txeeb av na Hmoob, Hmoob tsis sib hlub Hmoob ces ib tug los nrau ua tsev no ces ib co tuaj hais no na. Tus ntawm no yog tus tau tau tes no nws tias nws li no na, ciam teb av txij no, laj kab txij no na. Kuv xav mus thaij ze rau peb saib los vim lawv tsis tsev nyaum ces tsis xav mus thiab na. Hmoob mas zoo li no Hmoob na, tsis txawj sib hlub tiag tiag li na. Kuv coj peb mus saib los tsis mus li lauj. Sib ceg tiag tiag na. Tsis xav mus nyob ze tsam lawv pom yus ces lawv yuav tau ib ceg plaub thiab no, vim Hmoob phem tas zog na. Kuv nyob deb tag npaum no na, tsoom phooj ywg na. Ntawm no tsis yog dag na, tiag tiag li na. Ceeb mas kuv thaij deb dhau mas ntshe nej xav tias tsis yog dag tab sis yeej yog tiag tiag. Seb kuv mus puas tau ze, kuv mam mus ib nyuag ze rau peb saib na. Peb sib cob qab nrog kuv mus ib nyuag pliag no seb zoo li cas na. Tej zaum kuv mus tsis tau ze na, kuv nyob qhov no xwb los yeej tau na. Vim hais tias Hmoob phem kawg li na. Yog koj mus ze ces koj yuav tau ib nyuag ceg thiab na. Ces yuav tsum nyob deb deb ntsia lawv sib ceg xwb kav liam. Tsis txhob mus zoo dua na. Ceeb mas kuv twb tsis pub kuv xov tooj lawv pom na. Yog lawv pom mas tsis tau li na. Tias yog kuv thaij lawm. Lub tsheb kaum yog lub ntawm no na, lub tsheb tus laij, lawv ntiav tus laij no lub tsheb no na. Tej kuv mus saib kuv tsis thaij rau peb saib tsam lawv cem. Kuv tsis tau tau siam phaj sim na, kuv ua kev qhov no thiab kuv ua kev muaj siam, kuv tsis yug ces kuv tsis siam na. Ua tsev koj tsis muaj koj qhov muag kaus tsim os. Koj puas muaj qhov no yog ua tsev? Yog kuv nyob tsis noj es kuv cia li lam tau lam tuaj mus ua thiab ces kuv tsum thiab. Leej twg twb kuv ua tsev na. Ua tau kaus twg? Koj kuj muaj koj tus laj kab nyob huv ne. Laj kab no kuv laj kab ne. Koj muaj tus hauj lwm koj mus ua, koj mus txhum ua tsi na, koj khu laj kab na koj khu. Kuv, koj noj, kuv ua koj cog, es hnub twg no es koj kom kuv, koj cog es lwm hnub kuv na no, es kuv ua koj cog, es kuv tsis paub na. Kuv tsis tau tuag, koj tuag los koj tseem nyob koj phiaj qhov pliag koj ne. Kuv tsis tau kom koj cog na. Kuv kom koj cog ces tham no ces kuv nyoo koj thiab. Koj khu koj laj kab caj yav mus no koj cov khoom tim koj ces. Koj kuj txav npluav tod koj cog, thaum ntawd cog koj tsis has. Koj txav npluav tod me. Xav me, xav saib yog twg txhum twg me. Koj txav npluav koj cog ces kuv tsis cog li. Kuv tsis tshua tsev na. Es leej twg kom cog, kuv kuj xav tas caj yuav mus ces kuv cog yog tus cog caj ces koj yog tus muab khoom tim no ces koj kuj khu. Kuv kom caj txhob mus noj khoom xwb. Tus laj kab no kuv tug. Es kuv tus laj kab xwb es mej has tas mej tug. Ntshai os. Cov ntoo no kuv tsis tau kom koj cog na, koj noj ces koj noj, kuv tau kom koj cog es lwm hnub koj cog tag ces koj kom kuv noj. Yog kuv kom koj cog ces kuv noj thiab. Koj cog koj, kuv kom caj txhob mus rau tim koj qab no es kuv tau caj ntag ne, caj tuaj coob ces koj khu. Kuv tsis khoom khu ces koj khu koj thiab ne, es koj kom kuv noj. Tuab neeg nyob ua zoo me. Kuv kom koj cog ces tam no ces kuv nyoo thiab. Koj khu koj es laj kab cas tsis tham paj qas lug ces caj lug noj koj tsis khoom no, koj tsis noj koj ua khoom ne, ces koj khu koj ne. Zoo siab thiab ua tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg uas nej tseem nrog kuv saib nyuag pliag ntej thiab. Vam tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es tsis txhob ua li cov video tag los no lawm. Es yuav sib txeeb li no me me xwb yuav tsum sib pub nyob ua kwv tij mus na, yog kwv tij Hmoob xwb na. Es yog thaum nej los no lawm, los leej twg tsis tau nias subscribe pub kuv los ho nias pub thiab. nias lub tswb thiab kom kuv muaj siab mus thaij tej uas txaus txaus ntshai li no rau peb saib txhua hnub. Kuv yeej ntshai mus thaij ze los vim yog tsam muaj ib co phooj ywg xav pom thiab ces kuv thiaj li ho mus thaij ze tab sis tsis pub leej twg paub tias kuv thaij lawm li na. Thov kom nej ho đăng ký subscribe pub kuv thiab. Ua tsaug.